L'horizon. Bénissons Dieu pour cet horizon qu'il nous donne, pour la mer, large filet bleu, où dans les vents la voile s'abandonne. Bénissons Dieu. Bénissons-le pour cet espace immense qu'il a fait naître devant nous, pour les champs de la grève, toujours la semence, au sillon blanc des flots mêlent ses sillons roux, pour la loi aux pieds agiles, pour la fraîcheur des lointains calmes et des îles, pour la blancheur de ces légères voiles qui, dans l'azur, s'en vont, et qu'on voudrait suivre jusqu'aux étoiles, dans le bleu profond, pour la rive où l'on voit s'abattre la gerbe inlassable des flots, que le vent, l'éternel moissonneur, revient battre tous ces invisibles fléaux. Bénissons Dieu pour ses couchers de flammes, bénissons-le pour ses matins de feu, car l'horizon agrandit l'âme. Bénissons Dieu. Le large. Dans la fenêtre, on voit le large, flottant dans la brume du soir. Le coucher rouge ainsi qu'un vin dans le pressoir. Il arrive où rêve la barge. Il est assise au sein des flots, où le ciel est si pur qu'on le voudrait étreindre. Il ira où toujours la vague vient s'éteindre, avec la même plainte et les mêmes sanglots. Qu'avez-vous fait au flot de ces marins habiles, mes aïeux qui chassaient l'outarde et le marsouin, dans la barque filait, voile haute, au loin, comme des ailes immobiles? Vers quel rivage inconnu les menez-vous par la douceur des nuits sereines? Quel chant leur avez-vous chanté, blondes sirènes, pour qu'ils ne soient pas revenus? Les verrons-nous, tranchant la brume, dressés dans les soirs ténébreux, leur navire mystérieux, comme un cheval superbe, au poitrail blanc d'écume? Quand ils rentraient des expéditions, à rame au dos, les bras chargés de voiles, le regard plein d'étoiles, et la marche rythmée en ondulation. Bien grande était leur joie de revoir leur maison, de bercer leur enfant sur leur rude genou que, chaque jour, le vent baignait d'écume qui poudroie. Tu grandis, petit, tu grandis, disait-il tendrement. Et toi, ma chère femme, par ma foi, tu deviens plus belle. Suis mon âme, je t'aime. Et toi, m'aimes-tu? Dis. Il découvrait alors une ivresse ignorée. Mais, d'instinct, leur oreille attentive écoutait la grande voix des flots qui, dans leur cœur, montait irrésistiblement, comme un flux de marée. Comme l'aigle au sauvage cri, le souvenir de leur course marine dilatait leurs prunelles, embrassait leurs narines. Le large les avait repris, ivres des senteurs de la grève. Et ils s'asseyaient auprès du feu, songeant toujours au grand ciel bleu, et leurs beaux yeux se perdaient dans le rêve. Ressemblance, que je te loue, ô mer charmante, ciel remuant, horizon clair, Dieu sait quelle pensée me tourmente lorsque je regarde la mer. Dieu le sait, chaque fois que l'onde se gonfle,
monte et redescend, comme un cœur que l'amour inonde et qui s'éveille, frémissant. Chaque fois que la mer proclame, dans sa robe de demi-jour, sa ressemblance avec notre âme, abîme au grand d'un flot d'amour. Ouais, chaque fois que, pâle et douce, se ranimant comme un flambeau, tel un bel œil qui se courrouce, la mer, insondable tombeau, devient plus sombre et plus mouvante. Je me souviens, bonheur amer, de sa prunelle si vivante, de ses yeux gris comme la mer. Chanson de mer. Au large, une voile soudaine vibre dans le jour printanier. Largue les ris dans la misaine, largue les ris dans le hunier. Qui donc es-tu, beau capitaine? Qui donc es-tu, beau notonnier? Largue les ris dans la misaine, largue les ris dans le hunier. Est-ce ta voile qui ramène mon rêve d'amour prisonnier? Largue les ris dans la misaine, largue les ris dans le hunier. Est-ce pas toi, barque lointaine, qui ramène mon bien-aimé? Largue les ris dans la misaine, largue les ris dans le hunier. Hélas, non, vers l'aube sereine, s'en retourne le baleinier. Largue les ris dans la misaine, largue les ris dans le hunier. Le capitaine, sous le poids de son deuil amer, la veuve regarde le large, dans la fenêtre claire et large, et, tristement, dit à la mer: Qu'as-tu fait de mon capitaine aux yeux d'azur, au regard plus calme et plus pur que l'aube sur l'île lointaine? Mon bien-aimé, qu'en as-tu fait? Qu'as-tu fait de sa voix si belle, de ses vivantes prunelles, dont la chaleur me réchauffait? Quand le grand vent soufflait dans la voilure, sur son bateau, parfois il m'amenait, et son beau front se ranimait aux flammes de ma chevelure. Alors il me disait: jamais, au fond des cieux, dans la nuit radieuse où le rêve me pousse, jamais je n'ai vu poindre une étoile plus douce que celle de tes yeux. Je t'aime. Ah, reste ainsi, caché entre ces voiles, quand sur mon front je sens ton souffle voltiger. Mon bateau vogue plus léger, et l'ombre se peuple d'étoiles. Pourquoi d'un regard anxieux regarder la lointaine grève? Et pourquoi chercher d'autres rêves? N'ai-je pas l'or de tes cheveux? N'ai-je pas l'astre de tes yeux? L'air est pur, la route est certaine, et le soir est lourd de douceur. Oh femme, endors-toi sur mon cœur. Mère, mère, qu'as-tu fait de mon capitaine? Ton capitaine est endormi, pauvre femme, en la mer profonde. Les uns qui passent sur le monde entassent les ombres sur lui. Ton capitaine est endormi. La blanche voile qui louvoie, dans la grande douceur du soir, ne fait plus renaître la joie dans son cœur que les fleuves noient, et ses yeux ne peuvent plus voir. La blanche voile qui louvoie.
Mais, femme, l'amour est plus fort que la jeunesse et que la vie. L'amour est plus fort que la mort. Cette âme qui te fut ravie est unie à ton âme encore, et son sort se mêle à ton sort. L'amour est plus fort que la mort. À l'heure où la brunante tombe sur les profondeurs de la mer, s'éveillant de son rêve amer, ton bien-aimé, sur qui retombe la nuit de tristesse et d'enfer, t'appelle du fond de sa tombe. Il te retrouve en la douceur et la tendresse de son âme, toi, sa tendre épouse, sa sœur, domptant la mort et la douleur, et brûlé d'une sainte flamme, comme au jour passé, noble femme, il te presse contre son cœur. Ouais, du fond de sa sombre couche, oh, pour toujours il dormira, ton bien-aimé s'éveillera, parfois, dans son ombre farouche, car ni le temps qui passera, ni le flot, rien n'effacera ton dernier baiser sur sa bouche. L'amour est plus fort que la mort. La barque, près de l'île, dans le soir d'or, tranquille, la barque dort. La barque se repose, des rues de course d'autrefois. Est-ce qu'un oiseau blanc qui sur l'île se pose? La vieille barque dort parfois. Immobile, près du rivage, et l'air lassé. Elle est un grand oiseau sauvage, blessé. Mais quand le vent, venu du large, éveillera les flots ombreux qui dorment dans leur lit profond, la barge filera vers les lointains bleus. Et par le soir calme et bruni, l'oiseau blessé, ouvrant son aile, ivre d'une joie éternelle, s'envolera vers l'infini. Ainsi, dans cette tristesse vague et sa meurtrissure du sort, comme la barque sur la vague, ainsi notre âme dort. Mais un jour, tout exil s'achève, lorsque la mort apparaîtra, ouvrant les ailes de son rêve, notre âme alors s'envolera. Oubliant sa langueur morose, et doublant le cap à son tour, notre âme ira vers l'aube rose, sur les lacs du divin amour. Petite voile blanche qui t'en va, là-bas, elle pure et légère, emporte-moi dans la lumière, loin des ténèbres d'ici-bas. Mon âme est lasse de se meurtrir. Si je pouvais m'enfuir avec toi, dans l'espace, autour des îles et des bancs, palpite le vol d'argent des alouettes. Vers ces lointaines silhouettes, dressons notre misaine et pointons nos bancs. Tout mon être se penche vers la beauté. Emporte-moi dans la clarté, petite voile blanche. Que notre rêve prisonnier vibre enfin dans un vol céleste. Le ciel est pur, la brise est leste. L'argon, l'écoute et le hunier. Pour que ma faim s'apaise et que ma soif s'étanche, prends-moi dans ton vol capricieux. Filons vers les cieux, petite voile blanche. Filons, dans le firmament bleu. Déjà sourit le clair de lune. Levons notre misaine et chargeons le mât d'une. Viens,
nous jetterons l'ancre en la rade de Dieu. Il neige. Ô maison, rien ne te protège contre l'hiver. Dans le lointain, l'horizon était gris. Il neige. Il neige depuis le matin. Les branches, sombres et vieillottes, se recouvrent de blancs flocons. C'est comme si des papillotes tombaient de la tête des monts. Tandis que, là-bas, la colline se paraît d'un gai coloris. La brise follette et câline a soufflé sa poudre de riz. Chacun frissonne sous la laine qu'exhale la froide saison. On ne voit plus rien dans la plaine. La vie est tout dans la maison. Il neige. D'un doigt invisible, en dessin large et précis, la neige emplit la vitre et crible de rides le front des châssis. Et tous ces corrudes et traîtres, marqués comme des parchemins, le bon visage des fenêtres ressemble au visage humain. De même, en une chute lente, malgré mes regrets et mes vœux, blanche couronne étincelante, de même, il neige en tes cheveux. Si nous pouvions, ce que notre cœur aime, les arracher à tout mortel départ, et les gardant de la teinte suprême, de nos bras leur faire un rempart. Si nous pouvions, avec notre tendresse, et par l'amour de nos cœurs enflammés, si nous pouvions effacer la vieillesse sur les visages bien-aimés. Mais ne voyons-nous pas les roses reprendre leurs tons éclatants et renaître, fraîches et roses, sous le grand souffle du printemps? Ne voyons-nous pas la Javel revivre en ses ors assoupis, et l'été, vers l'aube nouvelle, mener le troupeau des épis? N'entendons-nous pas, à l'aurore, ces chants qu'on l'on croyait éteints, monter, monter, monter encore, dans l'enivrement des matins, Dieu voulant qu'on lui reconnaisse, dans leurs charmes accoutumés, fera renaître la jeunesse sur les visages bien-aimés. Croire au néant est un blasphème. Que fait aux âmes le départ? On se reconnaît quand on s'aime. Je te rejoindrai quelque part. Là-bas, un jour, l'heure venue, j'ignore en quel temps, en quel lieu, d'une maison inconnue où brûle la lampe de Dieu. Qu'importe le vent dans les voiles, qu'importe le flot tourmenté, qu'importe la nuit sans étoiles, n'avons-nous pas l'éternité? Je sais que,
t'épiant dans la sainte fenêtre, je te verrai venir parmi tous les humains, et qu'aussitôt mes yeux sachant te reconnaître, vers tes mains se tendront mes mains. Je sais que nos regards, la maison éternelle, apparaîtra soudain sur le coteau gravi, et que Dieu nous rendra de sa main paternelle le bonheur qui nous fut ravi. Je sais que tu viendras avec l'ancienne ivresse, aimant du même amour, tremblant du même émoi, avec tes yeux de joie et tes mains de tendresse. Je sais que tu viendras avec l'ancienne ivresse, et jeune comme au jour où tu venais vers moi.